Woi, Bak. Kapan tuh Kuningan? Lah, emang kenapa? Brengsek lu udah gelaga. Dari Kuningan makan, buset tahu gue beneran. Kemarin gue bilang, gue dari Kuningan, asal kuat aja mau makan makan kuat. Baru satu dua bungkus lu makan tadi. Yes. Sekarang gue mau balas dendam sama lu. Apa tuh? Gua punya tebak-tebakan. Ayo, baru tebak-tebakan. Gua ya dari kecil mah bapak gua tebak-tebakan. Terus? Anaknya jelek apa cakep ini? Jelek kayak gua. Apa coba tebak-tebakannya? Gua mau ngasih tebakan sama lu. Iya. Kebo, kebo apa yang naik loteng? Kebo, gua apa naik loteng? Mikir-mikir lah dulu pakai otak lu jadi. Sapi kali. Kebo. Ada gak sapi? Sapi dermen jawabannya gitu. Iya, orang kebo ini mah serah gua yang punya tebakan. Iya sih. Ke Bogor jalan kaki, Salah. Ke Bogor ngesot, Salah. Ke Bogor ke Taman Matahari, ke Cibodas, ke Taman Safari. Salah bukan. Asin dah, asin, asin. Asin. Pengen tahu jawabannya? Apa? Kebo nekat. Buset. Kok bisa nekat dia? Nekat lah namanya kebo nekat, jangan kan keloteng. Ke Monas dijabani. Nah. Iya, jatuhan saya tuh ketek biawak. Gua kasih tebakan ya buat lu ya. Iya. Kebo apa yang nekat? Gue ekspresi gue udah gue maksimalkan mungkin itu. Kalau salah ucapan ya. Itu mah kebo gila. Gue salah ya. Itu gitu ya, lucu itu. Kebo apa yang nekat? Dia bingung dari jawabnya apa. Gue melotot akhirnya.